Ngiyalibingelela egameni laNkulunkulu wethu oziqontana osebutheni bamaNazaretha, unyazi lwezulu avive zelondawana uNkulunkulu unyazi akekho omunye khona emhlabeni nasezulwini. Alright, kulungile. Asibheke ihlabelo 18 ukuthi sisinelwa kanjani. Amaqhawe kaThixo ayasikhethela. Alright, sesiyaqala. Amaqhawe amaqhawe kaThixo qawe kaThixo aya ayazi ethela ayazi ethela amaqhawe amaqhawe akaThixo akaThixo aya ayazi ethela ayazi ethela amaqhawe amaqhawe akaThixo akaThixo ayazi ethela. Alright, sesiyashintsha sesigabeni sesibili. Themba walisa walisa enhliziyo inhliziyo yami kamukele kamukele ongethemba themba
Isigaba sesithathu. Inhliziyo yami kamukele, kamukele konke ongethemba lisa izinto inhliziyo yami kamukele, kamukele ongethemba lisa inhliziyo yami kamukele, kamukele ongethemba lisa inhliziyo yami kamukele, kamukele ongethemba lisa inhliziyo. Isigaba sesi-4. Inhliziyo yami kamukele, kamukele ongethemba lisa inhliziyo yami kamukele, ongethemba lisa isigaba sesi-5. Inhliziyo yami kamukele, kamukele ongethemba lisa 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 inhliziyo yami. Siphela la, ngiyabonga kakhulu bafowethu.